Tere hommikust, minu armsad daamid ja härrad. Kätte on jõudnud lõpuks ometi laupäev. Nagu reaalselt see nädal väsitas mind nii ära, aga täna ma hommikul puhkasin ennast välja ja mul ei suu midagi reaalselt teha. Nüüd me lähme täna shoppama. Ma räägin sest pigemalt autos, miks, kuhu, millal ja nii edasi. Ja hommikul ma tegelikult tegin päris suur osa monteerimist ära, nii et ma olen nüüd täiesti näljane. Me vist lähme Järve keskusesse, siis saame seal kuskil süüa nagu mingi pannkooka, loodetavasti. Eks siis vaata, mida see päev meile täna toob. Ma teen teile mini OOTD. Tuba on kohutavalt sassis, aga mu outfit on kohutavalt hea. Põhimõtteliselt. Mul on seljas see top, mille ma sain Saarasse. See on praegu 100% nii in, et kõigil on see. Aga ma armastan seda toppe. Ma sidusin seda seekord niimoodi ülesse. Siis meil on sükkene pisikene kotikene, mille ma sain samuti Saarast, mis on mu viimase aja täielik lemmik. Ja siis on mu katkised mom jeansid, mille ma sain HM-ist. Ja kuna need on nii katki, siis ma panin need, vaid kas te näete, isegi mina ei näe enam. Aga ma panin need siit reaalselt haaknõelaga kinni, sellepärast, et need on nii katkist, muidu see hakkab siit mingi lopendama ja selle pinetu välja ma ei viitsin seda rast õmmelda, mida ma olen mõelnud teha pikka aega. Vaatame, mida me poodidest leiame. No nii, me just parasjagu pull-upime Järve Selverisse, kus juures ma aina lubasin, et ma põhjendan teile veits, miks me ta üldse shoppama lähme. Ja ma kuulasin eile Emma podcasti 3. episoodi, mis rääkis moest. Ja siis ta rääkis, kuidas kui keegi on teist Emmat ehk vaatanud, siis ta on väga hull thrifti ja ehk kaltsukate shoppaja. Ja ta käib kogu aeg ja ta leiab kõige geniaalsemaid asju üldse. Ainsad korrad elus, kui ma olen käinud kaltsukas, on siis, kui me tegime YouChickidega Paavli kaltsuka videot ja Viki oli mingi, et ma käin seal kogu aeg, aga nagu ma olen päris aus selle video raames, ma leidsin küll asju, aga nagu midagi endale koju ostama, sealt nagu väga ei leidnud, kui ma aus olen. Ja mu käivad klassikaastelt Humanas kogu aeg. Need leiavad kõige mingid ägedamaid retro vintage asju sealt. Ja siis täna terve hommiku ja eile terve öö ma sisessin endale, et Maria, küsimus on pühendumises ja küsimus on mõtteviisis. Nii et täna on mu mõtteviis selline, et ma vähemalt üritan. Ja mis mind veel nagu sinna poole kalutsid minna just kaltsukasse vaatama, oli, et kui me käisime neljapäeval mu issiga seal passwordi koolitusel, siis seal oli üks esineja Ann Runnel, kes rääkis nagu, kuidas ta seda, ma ei mäleta, mis on selle organisatsiooni nimi, aga põhimõtteliselt rääkis ka nagu second handist ja sellest, kuidas mitte ainult üks või kaks korda asju kasutada, vaid kuidas seda tehagi harjumuseks. Ja siis ma mõtlesin, et nagu tegelikult ma küll üritan shopata sellised asju, mida ma saan võibolla mitu korda kanda erinevate asjadega ja katsun asju, mis mul kappis on olnud nagu mitu korda kanda, aga ikkagi, kui ma nagu kordagi pole katsukas käin, siis võibolla oleks aeg seda harjumust muuta. Nii et täna ma olen oma hippi avatud meelega loova moeikoon Maria valmis pannud ja jõudsime siia. Ma tegelikult tahaks sealt koduosakonnast aadriumist ka läbi käia, sest ma olen instast näin, neil on nii lahedad mingid koduasjad lambist, nii et ehk ma leian sealt endale Laurale mõne paari kääräti kuid või midagi sellist oma tuppa. Nüüd see on eeldusel, et me üldse siia keskusesse kunagi jõuame, mis on eeldusel, et me parkimiskohale jääme, mis ei lähe väga hästi hetkel. Ma olen tead kursis, kuidas meie tänane second hand shopping läheb. Jätkame siis nüüd seda eile veidi ebaõnnestunud vlogi. Eilne vlogi pole oli seal, kui me tulime shoppamast. Ma õhtul eile rohkem ei vloginud, sest mul tuli jälle mingisugune väsimus, kus isegi poleks kius, vaid mul on reaalselt selle haiguse pärast nii, et ma tulen hommikul mega hästi ja poole päeva pealt ma olen lihtsalt out, ma lihtsalt ei suuda. Samuti ma monteerisin eile terve õhtu vlogi, mis läks täna hommik ülesse. Ma mõistan, kuidas minu pühapäeva vlogide järgi võib jääda mulle, et märkangi mingi praegu on keel reaalselt mingi pool üks või võib jääda mulle, et samakad mingi lõuna nii ja siis see mingi vaikselt paned oma vlogikese ülesse. Ja ma ütlen ausalt, kunagi see nii oligi. Meil on 12.20, issa, ma olen hirmus välja. Kunagi ma reaalselt magasin iga nädala vahetus, ma vaheajati, mul läks nagu unerežiim nii pekki, et ma magasingi mingi poole üheni vahepeal, aga nüüd nagu ma olen alates vaheajast saadik, märksin iga päev nagu mitte hiljem kui mingi poole kümnest. Märksin täna 9 ja nagu ma jään reast mingi 1.5, 2, 3 magama. See mõttes, et ma ei maganud nagu piisavalt oma tundi täis nädalavahetusel jälle, mis on üli suur viga, sest nii ma ei puhka uueks nädalaks ennast välja ja siis ma ära surengi. Ühesõnaga, ärksin 9, monteerisin 10, siis läksin sõin naistepäeva puhul kõik koos all pannkooke. Pärast ta monteerisin veel tund aega, kuni rast praeguse hetkeni, kui ma sain lõpuks selle video ülesse ja siis käisin pesus ja nüüd ma olen siin.
Nüüd teile mega kiire haul eilsest. Ma ostsin sellise halli sweatshirti, kus ma olen kirjas Vogue. See oli küll 15 euri, mis on nagu suht sükkine tavaline poehind. Aga ma mõtlesin selle peale, et ma maksan selle eest, et siin peal on kirjas Vogue. Ja ma maksan selle eest, et see on teisel ringil omadega. Selle sweatshirti ma ostsin mingist muust poest, ma ei mäleta, mis see nimi oli. Aga need kaks asja ma ostsin Vintage Humanast. See on siuke roosa nagu bluusikene, ta nagu tegelikult on siuke lühike, aga ta näeb ilus välja, kui ta siduda nagu cropped'iks. Kui ta siduda nagu lühemaks ja ma proovisin teda teksadega, see oli nii nunnud, et nööbid nagu lõpevad siit poole pealt ära. See oli ainult 5.50, aga lihtsalt oodake palju ma nende eest kokku maksin. Ja siis ma leidsin sellise teksa oversize, ta on nagu tegelikult teksa blues, aga ta on nagu lühikest varukatega, aga kuna see on nii suur, siis need lühikest varukud on mul mingi küünar nukini ja nagu ma ka näksin teda props mingisuguse jakina, nagu kas mingi lühkaritega või ta on siuke veidi pikem ja võib suvel nagu mega hea olla lihtsalt peale viskamiseks, aga ta on still lõhukade ja läbika varukatega ja see maksis samuti 5.50, nüüd konks on selles. Kui te teete matat, siis te saate teada, et see on 11 eurot. Aga kuna seal oli minus 50, siis ma maksin nende kahe asja eest kokku 5.50, mis on lihtsalt, nagu mul pole sõru. Ma ütlen päris ausalt, ma olen suht õnnelik selle diili üle. Rahumikust. Täna tuleb suure tõenäosega üks kõige ägedamad raadioeetreid, mis mul on. Okei, võib-olla nagu mitte kõige ägedamad career-wise ega midagi, aga kõige lõbusamaid, sellepärast, et ma saan minna Maihitsi lemmiklooma rubriiki Karlosest rääkima. Ma usun, et ükskõik kui lähedane või kauge, kui sa oled vähegi mu tuttav, kui sa vähegi mind kuskilt tead, siis on suur tõenäosus, et sa oled kuulnud mind rääkimas oma kassist, sest see tuleb igal pool teemaks. Ma armastan Karlost, ta on mu elu õieke ja mul on midagi rohkem öelda. Võin olla ükskõik kus, kui nagu mingi tõsine, ükskõik kui mingi boss mindset type babiit on, ja. Aga kui teemaks tuleb Karlost, siis ma olen täiesti läinud. Ma olen nagu 10-aastane, aga nagu heas mõttes. Vähemalt ma loodan, et see on heas mõttes. See urkib täpselt välja, sest meil on täpselt teiseks tunniks täna. Ma ei pea ühtegi tundi puuduma ja see on imeline. Ma kinnisi teen selle kotiks, aga mine, sest see on nii lahe kot. Ma kahjuks ei tea, kas mul asjad siis sisse ära mahuvad, aga ma võin proovida. Ma just mõtlesin, ma tahaks ju kaamerat ka kaasa võtta. Saad aru, et väikse kotist rõgelid on niulud mulle nii meelib käia mingi minikotiga, aga reaalselt mitte midagi ei mahu ära. No nii, ma ei siis sa käidud, jäin mingisugune 7 minutit hiljaks ja siis veel eksisin ära normilt. Aga pole hullu, meil oli väga tore. Sain disposable'ile viimase pildi ja isegi jõuan kooli nüüd õigeks ajaks, kas see on lihtsalt ideaalne. Katsun nüüd oma taksu üles leida, et õigeks ajaks kooli jõuda ja loodetavasti kutsutakse veel mind. Tere hommikust kõigile! See vlogi poisikene teeb 180 graadise pöörde right about now. Põhimõtteliselt, viimati me kuulsime teiega. Ma olen suht kindel, et esmaspäeval, kui ma käisin Maihit, siis vahepeal on asjaolud drastiliselt muutunud. Ilmselgelt, kui keegi teist vähegi teeb silmad hommikuti lahti, omab telefoni, omab internetiühendus, siis te teate, mis olukord hetkel maailmas toimub. Tõsine Maria 321 läks. Põhimõtteliselt meie kool, nagu ma oleks ainuke kool, kes seda tegi. Väga huvitav on lähenemine, Maria. Meie ja kõik teised koolid, nagu te ilmselgelt ka juba teate, lõpetasid tegevus on nüüd 8 nädalaks. Ma käisin eile veel viimast korda koolis, sellepärast, et me võtsime mingid õpikud ja õpetajad andsid nagu juhised meile nüüd selleks ajaks. Ja ütleme nii, et olukord on veider. Mul oli planeeritud homseks podcasti salvestus ja õpilasinuga pildistamine, millest kumbagi ei toimu, sellepärast, et
podcasti salvestusel kõik, kes pidid tulema, neil on kas lapsed või vanaemad või ma ei tea, kes kodus. Ja see ei ole lihtsalt hea idee. Ja üleüldse ma kavatsen võimalikult vähe oma kodust lahkuda, nagu üleüldse selle perioodi jooksul. Ja kohe, kui see nakatunud arv ametlikult me Eestis üle 100 tõusis, ma olin nagu out maa. Ei lahku oma kodust järgmised 2 nädalat for real. Ilmselgelt on see väga tõsine olukord, kuid suur probleem, mis vähemalt siin Eestis hetkel on ja igal pool mujal ka, aga ma mõtlen just nüüd praegu Eestis, on see, et kõik lähevad paanikasse. Kõik lähevad mingid vetsupaberid ostma, kõik on reaalselt losing their minds. No, see päike on nii ere, ma reaalselt. On olnud mitte paanitseda, nii et me vaatame seda siin kanalil läbi huumoriprisma. Vähemalt hetkel, vähemalt nii palju kui võimalik. Sellel ajal, kui ma nüüd siin karantiinis olen kodus, on mul vaja tegevust leida. Ma tegin endaga üks challenge, et ma kavatsen iga päev uue TikTok tantsu selgeks õppida, sellepärast, et ma olen mõelnud seda teha terve igaviku ja kooljal mul lihtsalt ei ole seda vaba aega. Praegu ma olen kodus, nii et täna ma juba tegin algust, ma õppisin selle Super Lolli laulule tantsu ära. Don't judge me, ega minu tantsuskille, need ei ole parimad, aga see on minu mõelest nii naljakas. See on nagu miniseere nüüd, ma hakkan igapäev mõnda TikToki tantsu õppima, sest ma ei oska ühtegi. Mõnda aga tagasi me õppisime ära Renegade'i. Aga see on juba old news, nii et sellest me rohkem ei räägi. Plus, mul on väga kuidagi füüsilist tegevust, kuna ma ilmselt treeniga jõusaali lähe. See on kuidagi ennast liigutava ja siis need tantsud on suht hea idee. Ainuke pluss sellest olukorrast hetkel on see, et ma olen rohkem kodus, ma saan teile rohkem contenti luua. Mina jälle siin. Terve mu tänane päev on läinud raisku, sellepärast, et ma... Ma räägin iga muhe, vaigutan, õppisin ühe TikToki tantsu. Ma rääksin teile sellest eelmises klipis juba. Põhimõtteliselt ma lihtsalt tahtsin informeerida, et mul on väga igav. Ma ei tea, kuidas ma kavatsen 2 nädalat kodus olla ilma, et ma fucking hulluks läheksin. Ma olen nii väsinud ka, ma tegelikult tahaks lihtsalt puhata. Äkki ma lihtsalt räägin teiega siis, kui ma olen veidi normaalsem. Sest hetkel see karantiini ei mõju mul üldse hästi ja ma olen täiesti oma aru kaotamas.